Pamene tikukula, nthawi zambiri timakhala kuti ndife athanzi. Monga mwana timatha kuthamangathamanga, kuyamba kutumikira pakhomo, kutekanso mwina pokula ndikuyamba kumasewera mpira ndi masewera ena aliwonse. Koma chimodzi cha izo chimene chimatichitikira monga anthu, limapezeka kuti tayamba kudwala. Masiku amene tikukhalano tikuti healthy living, koma pamapezekanso kuti angakhale tikudya zonse moyenerera, ukamva wina ali ndi kansa. Thupi limene timayembekezera kuti likhala langwiro dziko limene lili latsoka limalowanso matenda. Ndangoti ndingokutengerani ku mbiri imene inalembedwa kale m'Baibulo, yomwe ikupezeka pa Machitidwe chapter 9 verses 1 mpaka 9. Paulo ndi mphamvu zake amaona kuti iye achita bwino apite azikapha anthu amene akukamba za Yesu Khristu, akagwire awabweretse kupita nawo ku Yerusalemu. Kati mwa ntchito yake anapezeka kuti wamva mawu. Mawuwo iyeyo ndi amene adamva. Paulo, Saulo, Saulo, undilonderanji? Munthu amene amapha anthu chifukwa chakuti akunena za Yesu Khristu, yankho lake linalo kuti, "Ndili pano, Ambuye." Ndagwiritsa ntchito vesi kapena nthano iyi chifukwa chakuti mmene iye anapeza kuti ali wakhungu ndi pameneno ananenano ndi pakamwa pake, "Ndili pano, Ambuye." Pali nthawi zina ndi pokhapokha ife titadwala ndi pamene timakakumbukira kuti kuli Mulungu. Nthawi zina chifukwa chakuti ife tadwala ndi pameneno timakakhala ndi mtima woti tikhale pa nyumba ticheze ndi wana, komanso nkupyolera mu nthawi yokhayokhayo ndi pamenenso pamaonetsera chikondi cha ife monga pa banja. Ndi pameneno malangizo akutipeza kuchokera pa Yakobo chapter 5 verses 15 to 16, kuti pemphero la munthu amene ali wachikhulupiriro limatha kuchiza munthu amene wadwala. Pa chifukwa cha icho zimakabweretserano kudalirana kwa wina ndi mnzake. Nthawi imene tili pa ntchito titapemphera, Mulungu watipatsa ntchito, mwinanso ndikumaganiza kuti panopa sindidzachoka, koma ena dzanadzana lomweli alandira kalata kuti monga kampani yathu imene ilili, inuyonso simukhalanso pakati pathu. Funso limakhala lokuti, kodi Ambuye, zikutanthauza kuti ineyo sindikuyenekanso kugwira ntchito? Yesaya chapter 55 verses 8 to 9, Mulungu akunena kuti kaganizidwe kanga sikaganizidwe kanu, njira zanga si njira zanu. Monga mmene kumwamba kulili, mudziwa kuti inenso njira zanga zili patali ndi mmene inu mungaganizire. Poganiza kuti ife ntchito yathu, Mulungu sakundiganizira, nthawi zina chimakhalanso chipulumutso kwa ife. Ukapezeka kuti mwina ukayambanso ntchito yabwino, kusiyana ndi imene unali nayo. Kona wina poona ukulu wa Mulungu analemba nyimbo yake, "He's worthy, God is worthy, Lord God Almighty, Alpha and Omega, beginning and the end. Holy, holy Lord God, God Almighty, which was and is and is to come." Era nyimbo 4 zimene atatiimbire a Advent Hope Ministries: "He is Worth", "Mulidzuwa", "Yehova Ndiye Pothawira", "Sama Khumudwitsa".